lamsogo produk TV nai tangai takuk te bukuk jongno sengtini kaisa kha khamjanai haikaba kha mikik janai sini Tiprasa janai borok hangjangnai rok bwsuk jongjalo tong sung abai kaisa tini koktoma lukurongni thani tungna nangkha norok naidi sung bigra ba kwrui ni mani o kok bwsuk joratui pukhiya mukthango phang ke mokol bwskango nukjagui phaikha bigra mani tamo naidi boni nok boni tongthai chathai rok naidi norok nungnai boni nok salosi atukiri sungsasa ngui tongo belai khe kha khamjanai tebo kok tongo boni thango Simlang ni Chuki rok boni mani khwnwi rok tubuse nok Nokhung chalgui tongo haiko choli tongo abo haino koktoma kasiphaika sung tini Twidu kamio Twidu abo haino Tiprasa khoroksa nukhwngo norok boni nok nugui makhana nasikdi mo tube light dia mo ongkha satung nokni khunchilitui je sal nukjai tongmani nasik lagi mo athuk kriya mo tin kapla rok nukjagui se athuk kiri ong tongo o sal jorao abo haikeno kha khamani bisingtui Tiprasa ha dofano hamjagui tongnai rok hani bagui koksai tongnai rok maya ganang rok mikhani botini phaya hani tongma phono tubi hani tongma phono sungma tubuka boni o je nugui boni o mangpli nasik ni dingrok boni nok haikaba boni tutai Chuki rok mobil aku boku lokorona angka saro tini ompi eksolisnya kendro tini ang o parao e obostha nogo dili ang raba rapai ako brono nogo brone te obostha hoda bron dokumen kore mano ako mano proti bosore sibe malore jotto hoite asor koro kono marjo jai tabo ato kore nojai tong sal kathang ni khoi hindi joto jaga hindi salati barajo Horasi ato kore nogo tini ompi eksolis kendro salasi ato kore nungjago ei obostha kangmai nangi brono sao jate lukorona angkasa namo jotono kha nangoi oko naithai akore haitako kata abo je obostha brone abo din e ane din khai brone khat porjonto boni Simalong kitar jase khat toi thai bro tho akoro bro tho hoyto ba tangi mai hai aje mai kebe ekta ya phangya rang ragna na ragi maya gatam khaineba brone ragi maya bro o boy srado je khadri marono bro thui tongjajo kasam kusum rono thui tongjajo obostha tamonai kabang lokoro koinamso sine ekta MDC ML ron ba koinamso joto lokorao hate brono kisa nai phaidi sajok khainane abang lokorono koi ta haisi Tara to khai nai phayo tamla chungjana paren borok to sugoi maya kaham khai thaiba joto to waisa bai sugoi maya ngaba dine ane dine khaiba waisa bai sugoi maya haita boro no angraba rabane 15 বছর kite ang boro no bhai obostha ta nukha age to mai tin kaplang ko tapai kaplang thaka kamaya na nukha gane rabaske thomo haga din 100-200 টাকা মানুষ 400-500 মানুষ হাতে bro চলে tongsa jata kaise ang bro no koinamso je sorkar tongaba bondo dokumen kari phano kha nangoi tam ব্যবস্থা khaimanai obona lokoram mo koyo naithedi ta MLA MD sarong bang koyo naithedi omhai ang kasar ta ko kasar haisi don bang nokon bang bro Bosok dong ano ne? Tinjon. No koi jona sai? Tinjon na. Ya buah pakai sajon ta. Poribar sajon abro sole tong tai. Jauh mai kalau ano. Kamu kalau bahaya ka phaine tabsa tara saini ta phai pho phai saini so saini ko. Phaine bhekor obosoi ekta ব্যবস্থা khamo ka phain ba de obostha hal so saini eta is busu jana pore 5 class 5 ra pore jabo Pori manliya
bo pori male ei Nokhung অবস্থা অসহায় bo parang salome boi pai ni kaba poraya kare mai ka boni rabat bagana 100 বছর কে রাবাস কিনে থুমজা যাও হেকে চলে যা যাতা মাফা মুখি তো চোখ ফানো মুয়ে ফানো হেকে চলে যায় পরিবার হেকে অবো খাঙ্কাই তুইসাংমা দলাই ka tuisangma klaika bisika obota sukuran para borong siro pompe Rokgo obo kai Twidu Depa na klaika ta bisi ane Simlang ka ang ombini ane bo sangbar koloi ang ora phai brono mai na ba kai ka Nokhung media ang Pori dengai karyo makai ini kong masa kahis Tiprasa no. Oh, pai masau na. Basa khoro usu tao. Bon basa tong ma brodong kang thong ro ka ke bujlang ba ke tai masa tong ro ka o dilar we tong hale Oh. bolo Betul sikala kota mau tong ni deba bila saya coba kera actually no kendro ka pas ma ka ke sa daga thupai haga thu tongpai kata Tiprasa sala sa thokre no jai tongpai ata kan dev sa kai na oh my god